E te iwi, wā hākinakina, me tūmamao Harawira, tēnā koe tū. Ā, kia ora Scotty. Sonny Bill Williams e hoa, he ai ki ngā kōrero ka kite ake tātou i a ia te pō nei i roto i te tākaro a Waitaha ki te Waiariki. Kāre au i te tino whakapono kei a ia te kura huna e uru atu ai ia ki te kapa Ōpango. Pēhea koe? Kāre au e kī pēnei ana kāre he he kura huna tō Sonny Bill Williams, engari ko te mea kē ko te honotanga i waenganui i a Ma'a Nonu rāua ko Conrad Smith, te mea kāre e, kāre e whai wāhi a Sonny Bill i roto i te, me, me kī, te rārangi aroā o te kapa. I runga anō i te mea, me hoki pea ki te wā e tākaro ana a, a Walter Little rāua ko Frank Bunce, koirā te wā whakamutunga e pēnei ana te hononga o ngā, me kī, ngā, ngā, ngā pou waenga, me kī. Nō reira, kāre au e kī pēnei ana, he koretake tō Sonny Bill, engari, kāre i whai wāhi ki roto i te kapa o Pango. Tika tāu, me kaua e whakawehewehe i a Nonu rāua ko Smith, he kapa tino pai rāua i tēnei wā rāua takirua nei. Tō kapa Tamatoa, āhua pai rātou, ā, kei te āhua rata haere rā ahau ki a rātou, engari ahakoa ka hinga rātou i a Parramatta āpōpō, he mea nui kia toa rātou ki a Parramatta āpōpō, nē rā, kia toka ai pea tētahi whiringa whāiti ki konei ki roto o Tāmaki Makaurau nei. Āe, koinā tētahi o ngā tūmanako nui mō te kapa Warriors, engari me kī pēnei au, mā te hinganga o tētahi atu i whai hua, ka whai hua te kapa Warriors ki re, ki roto i te, me kī, te tuawhā o te arawhata. Engari ki a au nei, me kī, ka kore a Manly e whai wāhi ki roto i ngā whiringa Ka whānui, whai wāhi tonu, nā ka whai tō wāhi kore tonu. whakapono ki te kapa Warriors, Ka hinga tō kapa Manly. Kāre i whai wāhi i Ka roto. whai wāhi tonu a Manly. Ka hinga ngā Bulldogs, ka uru a Manly. Poitarawhiti e ohorere ana koe, he mea haukerekere te kapa o Ahitereiria e tō tātou kapa ināpō? Ka tika. I runga anō i te āhuatanga mō te katoa o te tau nei, tērā ka kitea me kī ngā kaitākaro o Ahitereiria he tino kaha nō rātou i roto i te i te netipōro, engari me kī mā te arotahi o te kapa ki te mahi tahi, te whakaaro tahi, ā, ka taea tēnei kapa ngā rarau hihiriwa, engari taihoa ake te kī ka riro i a rātou te kōura i te whakataetae Commonwealth Games. Koira hoki taku pātai e whai ake nei, i te whakaaro ake nei au, ākene pea tērā tōanga inapō nei, he tohu pai tērā mō te Taumāhekeheke Hoa Whenua E haere ake nei a tērā marama. Kia mōhio mai tātou, ko te, te kaiako Ahitereiria e whakaaro pēnei ana, he prakatihi, he whakangungu ēnei momo tēhi, nō reira, kia kaua tātou e pōhēhē kei runga noa atu te kapa o, o Aotearoa, engari, kia mōhio mai tātou, he whakangungu noa iho tēnei mō te kapa o Ahitereiria. Tēnā koe Tumamao, mihi nui atu ana ki a koe e hoa. Kia ora. Manly ake ake.